Neng saking kaget pergi. Iki neng ajang mangda menangi nunggu bos. Sering penonton puniki mangga melinggih serang sapi niki dua neng ide betara jagi pacang tedel sisi kelon melinggih niki melinggih
waktu itu nunas ring penonton sane sisi kaki puniki Malih jebos urusan katuran pemenang mangde karyanen Ida Betara jagi pecah munggah ke tinggal pergi.